Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé asiste hela Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Kuluhun hodi relata ba ita-boot sira kona-ba kazu inséndiu ne'ebé akontese iha ofisina uma Asia Motor iha Kuluhun, ne'ebé daudaun ne'e hanesan ita haree akontese inséndiu, hodi rezulta ahi han transporte lubuk ida. Uma motór Asia halo nia atividade hanesan ofisina hodi halo manutensaun ba transporte. Maibé hanesan ita haree iha ne'e katak transporte privadu balu ne'ebé durante halo hela manutensaun la konsege salva tanba ahi han mutuk. Hafoin akontese inséndiu iha oras tuku 7 liu minutu 45, oras Timor-Leste iha ohin dadeer. Maluk sira, hafoin akontesimentu ne'e servisu bombeirus ne'ebé hetan tulun husi Pertamina Internasionál, servisu água saneamentu munisípiu Dili, inklui kompañia sira, halo esforsu maka'as hodi hamate ahi liuliu hodi rega ahi sira ne'ebé daudaun ne'e hanesan ita haree iha kotuk, bombeiru sira ho kompañia Pertamina no mós husi servisu água i saneamentu munisípiu Dili nian halo esforsu maka'as hodi hamate ahi ne'ebé rezulta husi inséndiu ohin dadeer-saan. Maluk sira, ami hakarak relata ba ita-boot sira katak hafoin halo entrevista ho jestór kompañia ne'e relata katak kazu ne'e akontese deskonfia tanba konslet ka sirkuitu husi eletrisidade. Tanba ne'e maluk sira, daudaun ita haree katak iha ne'e servisu bombeirus enfrenta hela problema bee moos, maibé hetan tulun husi Pertamina Internasionál, servisu munisípiu Dili, no mós kompañia privadu sira balu ne'ebé tulun bombeirus hodi oferese bee nune'e bele hamate ahi husi kazu inséndiu ne'ebé akontese iha Kuluhun. Maluk sira, atu hatene kona-ba kronolojia akontesimentu ne'e, tuirmai ita halo entrevista ho jestór kompañia uma motór Asia no mós servisu bombeirus Timor-Leste. Jam 7.40 ne'e, saat itu keluar dari rumah, sudah nampak di atas tingkat sudah bakar. Tapi cepat sekali, 10 menit sudah bakar besar. Sekitar jam berapa kejadian? Jam berapa? Kira-kira jam 7.40 ne'e macam kira-kira. Ya. Mobil ada berapa di dalam yang terbakar? Bakar sekarang nampak kira-kira ada empat buah macam lah kira-kira. Diperkirakan kerugiannya mencapai berapa dolar? Belum kira lagi ya. Itu besar juga. Alat banyak di dalam. Selain mobil, ada alat-alat apa di dalam? Semua alat mobil. Alat mobil semua. Kerugiannya ko'alia ona? Iya. Kira-kira tadi tuh kamu keluar, ada yang tinggal di dalam, kiri di dalam tidak? Bengkel belum masuk orang lagi. Oh, iya. Cuma kita di rumah mau masuk kerja. Kalau mau masuk kerja, sudah apa? Sore tutup toko, ada yang tinggal di dalam kan tidak? Di atas sebelah rumah sudah. Tinggal di toko dalam tidak ada? Toko di dalam. Orang Cina. Orang Cina. Sana, sana. Ami mai hamate ahi ona ne'e, prinsipál ba ami ne'e bee ne'e de'it. Bee ne'e mak distánsia se ami bá foti ami-nia kantor, ou bá foti fali Comoro, mai ne'e, ahi ne'e da'et ona. Bele-bele langsung mohin kotuk sira-ne'e hotu ona. Ami husu de'it ba governu, se bele karik, haree liu mak ida-ne'e. Esensiál liu mak bombeirus bee ne'e. Estasaun ne'e tenke iha. Iha Becora monta ida bá, Saba leten ne'e monta para ida-ne'e la difikulta servisu bombeirus nian. Sala ita hamate tiha se maluk ruma apoiu husi kompañia sira-ne'e di'ak, mas sira la apoiu, ne'e ami mate. Ne'e mak husu ba governu mak ne'e. Toma atensaun, tau atensaun másimu ida-ne'e de'it. Ekipamentu? Ekipamentu sira relasiona mós ho ekipamentu sira. Viatura sira agora ne'e idade hotu ona, aat hotu ona. Katuas hotu ona. Ne'ebé husu ba governu se bele karik, aumenta liuliu mak kareta ne'e liga boot liu mós di'ak. Asesu ba ita-nia dalan ne'e hanesan kareta sira ki'ikoan sira-ne'e foun ba. Ami uza hela kareta antigu sei to'o hela agora. Oinsá volume ahi daudaun ne'ebé akontese? Volume ida-ne'e ami bá Bahasa tuir ba bombeirus nia servisu, ami tau ne'e, ne'e kelas satu mak ne'e. Ne'e volume boot. Primeiru tanba sira ami tau ne'e kelas satu. Nia han buat ida ke mudah terbakar de'it. Óleu, gazolina, mesin sira-ne'e, depois kareta ne'e ke, iha ne'e kan bengkel. Depois nia fa'an mak só buat sira sasán kareta ne'e. Ne'ebé mudah terbakar, ne'e ita atu salva mós aras kleur. Loos labele, sei kleur. Ohin hetan apoiu bee husi kompañia sira? Graças a Deus, ami-nia maun-alin ida sorin, nia apoiu. Nia kan, nia iha bee. Sira-nia bee ne'e, hanesan ema bisnis kila. Maibé ohin nia bolu bombeirus nia fó de'it. Daí ha'u obrigadu barak ba maun-alin ne'e. No mós kompañia sira balu mós apoiu kareta. Pax mai, ho sira saneamentu mós apoiu sira-nia viatura, ho bee mai ami. Haree katak ahi to'o agora sei suar nafatin. Ida-ne'e mak agora ne'e medida ida agora ami foti ne'e tenke sobu portaun ne'ebá. Tanba ahi ne'e nia suar ne'e nia metin hela fatin. Kuandu ita loke ne'e kan anin kala. Hodi sai tiha. Hodi sai para atu detekta loos, nia hun ne'e ne'ebé. Kuandu ne'e mak detekta loos berarti lehen. Karik lae, la resulta ema ruma kanek no mate. Iha, ohin akontese, só ha'u-nia membru ida mak kalen ko'a nia liman be. Hodi nia bá suku iha ospitál, ko'a nia liman. Loja na'in? Lae, lae. Ema, bombeirus, pesoál bombeirus hira maka ohin daudaun? Ami ohin ne'e, ami sura ba pikete de'it. Nove pessoas. Ne'e bombeirus sira operasionál. E depois aumenta tan ho Diresaun Nasionál Bombeirus. Ne'e ida Caicoli de'it. E depois ami haree ba volume maka'as, ami tenta kontaktu malu. Bolu tan ekipa ida Comoro. Ne'e mak sira folga balu mós rona mai de'it sivíl ohin ne'e. Ne'e bombeirus de'it mak ne'e. Sira rona sira mak apoiu de'it. Ohin ne'e 60 e tal de'it. Oinsá servisu EDTL ne'e, kolaborasaun ne'e bele hamate? EDTL di'ak tanba saida ohin mós ami ta'uk hela ba ahi ne'e, tanba nia han fiu hela. Mas kolega ne'e ohin hamriik hela ne'ebé nia dehan lalika kodak, ha'u haruka taka. Servisu konjunta di'ak la halimar, ami EDTL, servisu di'ak la.